Ibyo dusoma mu gitabo cya mbere cy'abami. Igihe cyo gutanga gishitse, Dawudi abarira umwana wiwe Salomo ati: ubu ngira ngo mare ugw'abagabo, weho rero gumya umutima, genza rugabo, uze uzigame amabwirizwa y'Umukama Imana yawe, ugendere mu nzira ziwe, urangure amategeko, amabwirizwa n'amateka yiwe, nk'uko byanditswe mu mabwirizwa ya Musa, kugira ngo ibyo uzokora n'ibyo uzorondera byose biguhimbare, maze Umukama arangure wa muhango yanyemereye ngo abana bawe nibaba bitonda mu migenzo yabo, bakagendera imbere yanje mu by'ukuri n'umutima wabo wose kandi n'umushaha wabo wose, ntaho uzobura mu bawe uwuzoja ku ngoma y'Abanyisirayeli. Ahejeje aratanga, ahambya basekuruza, bamuhamba mu gisagara cya Dawudi. Dawudi yabaye umwami w'Isirayeli imyaka 40, imyaka 7 yayimaze ku ngoma i Hebroni, amara imyaka 33 i Yerusalemu. Nuko rero Salomo arasubira ku ngoma ya se wiwe, ubwami bwiwe burahangama. Bakristu ntore z'Imana, iri ni ijambo ry'Imana. Twitabirize izaburi tuvuga tuti: ndekurira Mukama icyaha canje n'igicumuro nakoze. Ndekurira Mukama icyaha canje n'igicumuro nakoze. Uragahezagirwa Mukama Mana y'Isirayeli, sokuru wacu mu myaka n'imyaka. Ndekurira Mukama icyaha canje n'igicumuro nakoze. Ubukuru n'ububasha n'inganji, iteka ninahazwa nigwawe Mukama, ibiri mu ijuru no ku isi byose ni ibyawe. Ndekurira Mukama icyaha canje n'igicumuro nakoze. Ubwami n'ubwawe Mukama, ni wewe rudasumbwa ugenza byose, ubutunzi n'ubuninahazwa biva kuri wewe. Ndekurira Mukama icyaha canje n'igicumuro nakoze. Ni wewe uganza byose, mu maboko yawe harimwo ububasha n'ubukomezi, byose birakura bigakomera kubera wewe. Ndekurira Mukama icyaha canje n'igicumuro nakoze. Mukama. Inkuru nziza ya Yezu Kristo nk'uko twayandikiwe na Mariko Mweranda. Ahamagaye bamwe 12, Yezu aja mu vyo kubarungika 2, abaha n'ububasha ku mitima ihumanye, kandi ababwiriza kutagira ikintu batwara ku nzira atari inkoni gusa, nta mpamba, nta saho, nta rudukuta mu mifuko. Yongera ati: nimwambara inkweto kandi ntimugire imitamana ibiri. Arongera arababwira ati: inzu muzoramuka mwinjiyemwo murayigumamwo, murinde muva aho hantu. Ahantu bazobima indaro bakanka no kubumvira,
murahava kandi mwikunkumure umukungugu waho mubereke ko bizobasubirako. Bagiye rero barigisha ukwigaya, barirukana amashetani menshi, basiga kandi amavuta abarwayi benshi kandi bakabakiza. Nitwakirize yompi iyi nkuru nziza ya Kristo. Hari ikintu twama dufise cy'ikibazo mu buzima bwacu, kandi ikibazo mugira ni kirimwe ikibazo gishika kure, giseruka mu bindi bibazo bikomeye. Twama tugira tuti ukugira ubuzima bwiza, ubuzima bwiza, mugira nti uguhigwa muri ubu buzima ni ikibazo umwe wese afise. Kimwe tuvuga ngo une vie réussie, canke la réussite dans la vie, ubuzima bwiza. Kumbura ro bobaza bati we kuri wewe ni igiki wumva cyo guha ubuzima bwiza? Ntiyabuze uwo cagira ati ndonka akazi keza, ndonka ibifaranga, nkagira ico niha nico nterera Radio Maria ijyanzi kuzura. Uwundi yohavagira ati sinzi kumburanje wambaye jo havagira nti Maria toyu mwaka izigende neza, c'est une vie réussie hein. Uwundi ati bon jewe ubuzima bwiza mu kunda byumva ubu muri uyu mwanya nuko nomenya avec très grande distinction mw'ishure. Uwundi nuko noronka abana bangamburukira kandi biga baba bambere mw'ishure. Ibintu byinshi. Ntihabuze uwo cagira ati nuko noronka umugabo mwiza w'umuboga, afise igihagararo n'igikundiro mu kibano, canke nuko noronka sinzi ibintu byinshi. Nugira nti ugusozera ibisomwa twumvise ku buzima bwa Dawudi byo dufasha kumva icyo ari cyo une vie réussie. Kandi burya ngo igiti kigwa iyo gihengamiye. Ngo uyu muntu ahejeje neza, aheza ibintu byiwe n'abiwe bose abegeraniriza muri rya jambo rikomeye, wame wubaha Imana, ti uzoheza ugire une vie réussie. Dawudi nkuko twamubonye ni umuntu yari mwingabirano nyinshi, ariko ntiyari mweranda, kandi Imana yaramukoresheje ibyiza bitari bike. Mugani nkuko yakoreye amafuti menshi Imana, ariko hari ikintu kimwe kiguma kimuserukamwo cyiza rwose, kandi nogira ntiduhuriye ko twohurira ko twese, ukugendera imbere y'Imana. Umuntu agendera imbere y'Imana, hariho ivyo agira byiza byinshi, harimo ingabirane Imana yamushizemwo zijanye no kuringaniza abandi, ukwihangana. Yarageranije igihugu c'Isirayeli, aragiha ubumwe, aragiha iteka, yaragwanije abansi bacu arabigizayo, kiraronka ijunja ryiza mu yandi makungu. Ariko turazi neza kandi ko yari umuntu w'umuguruguru. Murazi ibyamushikiye n'umugore w'umufishe wiwe, ingeso ziriho n'uyu munsi. Turazi neza yuko kandi nawe nyene hageze igihe akiyumva gose, twanumvise mu misi heze, akiyumva gose akumva yuko yabaye umuntu rurangiranwa, akagomba gupanga imigambi rimwe rimwe yiyobagije Imana. Genda umparurira abantu mfise mu ntari wanje, menye ingene mpanga ibintu. Mugabo harimwo akantu kubwira Imana ati wewe warashikanye birakwiye. Ciye nibuka umupatiri ngo musenyeri yigeze kugendera mu iparuwasi, asanga yarakoze ibyiza byinshi, abakristo bose baravuye iyo bari mu gifuri cy'ubupagani, baranyeguruka baraza mu buzima bw'iparuwasi. Musenyeri ngo mukuye mubwira, acaye mubwira nimvuga iciye bugufati vraiment by'ukuri mutima mweranda yaragukoreye mu ibyiza byinshi. Wa mupatiri n'ubwishimo bw'isi cayishura musenyeri ati c'est vrai, ati ntiworavye ingene mutima mweranda yacotse ntarashika ngaha. Murumva iyo nyisho? Yaracotse ntarashika ngaha.
Dawudi nawe nyene haragize igihe arafatwa n'akantu nkako kubwibone, kumva yuko byose ari we ubashobora kubyimarira. Aramaze kubona ko hari ibintu byinshi akora bikamukundira, ako kantu karashobora gutera umuntu wese agasigara abona umenga ivy'Imana, Imana ni y'abakene, Imana ni y'abagowe, ni y'abakeneye ibyo bayisaba. Jewe sindabisaba jewe. Kandi hariho uyu munsi inyigisho nyinshi ziri mu maorganisation menshi mudashobora gutura mutushoka mubona, zigushiramwo yuko ushoboye, ufise ubushobozi bwose. Iby'Imana shaka mukorane n'abantu b'Imana, mugabo wewe ntibiba ari byo ushira imbere. Ugasanga n'umuntu akorana n'ab'Imana mugabo ntashobora gupfukama imbere y'Imana. Umenga gupfukama imbere y'Imana no gukengereka. Ndafise ubwenge, ndafise technicité, ndafise amafaranga, ndafise igihagararo, ndafise ubukuru. Imana ni ibintu by'ibiteori by'abamusenyeri hariya n'eklezia. Ayo mateori ariho, muzohura nayo kandi mu bantu benshi bafise amafaranga, bafise ubukuru, ukabona yuko ntibanagukomakoma kuri ivyo, mbere bakaza baranakwinjiza, ugasanga harimo n'ibintu mbere occulte biteye ubwoba. Nta bintu murumva vya franc-maçonnerie, ni ibintu binyegeje kandi uzosanga biri no mu bantu bari no muri eklezia, mugabo bagasamburiramwo iri jambo twumvise ryiza Dawudi asigarana umuhungu wiwe Salomo ati wame umenya kugendera imbere y'Imana, tibisigaye uzoheza ugire une vie réussie. Kuri Dawudi kandi uko kugira ubuzima bwiza nibi yabwiye umuhungu wiwe Salomo, kuba umuntu w'intwari, umuntu atajugumizwa n'ubuzima, umuntu ahangara ubuzima kuko agira ati sindabuhagazemo jenyene, ndazi ko mpagarikiwe. Guhagarikiwe n'ingwe aravoma. Hariho abantu dufise nogira nico no kwita une peur existentielle. No mu bakristo ukabona yuko mu gusenga kwiwe n'ubwoba, si urukundo, si fierté, si ukumva yuko muri iyi si yuko hariho umuntu amufitiye umugambi kandi amuhagarariye, ko atakorotse aza hano ku isi nko kugihamana, naho yoba yaravutse mu nzira zigoye, vyagoye abavyeyi biwe, mugabo wewe arashakwa n'Imana kugira aze muri ubuzima. Nimba uhumeka muri ubuzima, hariho ikintu Imana igushakira cyiza, hariho umugambi mwiza uyiraje ishinga, ntigoheke kubera wewe. Kuba umuntu w'intwari rero, kumva yuko umenga utabaho gusa kwipigu kubera yuko bagutabaye, umenga ubuzima bwawe umenga buri muri side ya papa. Oya, nuriya muntu agufashije, si ibyo agufashije, ni iby'Imana yakugeneye iguhaye muciye ko. Mbere kamubwira iti wowe ibyo bintu ufise naho baza ngo ni gwawe, si iby'iwawe. Bishyura uriya muntu nabigucije ko gusa. Umuntu nk'uyo agaca abaho yumva ko arafise ijambo agenderako, arafise ijambo agenderako. Subaho kwipiga kugihamana kuyu munsi byakunze. Oya, iryo jambo rero rigace mutuma ab'intwari. Murazi ingene Dawudi kugendera imbere y'Imana rimwe rimwe byamusabye ubutwari bwinshi mu buryo bubiri. Ubwa mbere ko nawe nyine naho ari mu butwari, hari igihe yafatwa n'amagara make y'umuntu n'impengamiro y'ikibica umuntu akagwa kure kandi yababaza gose. Muri bukaguye mu busambanyi ngene Imana yamubwiye tu m'as méprisé. Mwaramuzi ko kugwa mu ubusambanyi kwa ruko mépriser Imana. Abenshi bagira ati twavyumvikaniye, twebwe hagati yacu twavyumvikaniye. C'est un mépris contre Dieu. Ariko naho koze igicumuro kigoye nk'ico, arafise ubutwari, n'umuntu w'ubutwari, umuntu w'intwari aramenya kwita ikosa, akamenya kwita iciza, ntaca bipfukera ngo nuko vyashikiye we canke umuntu wiwe. Vuga ati ndagutahura ko byagushikiye mugabo ni bibi. Ejo nyene twaravyumvise aje kugira urusasuma n'ubwishime bwinshi, umutima we ukamuseka, kamubwira utuyeje gukora ibintu. Dawudi ntaja mu byo kwisigura kugira iki, kwibonekesha ko ari mwiza, ko ari mwingabirano z'Imana, ko ari Imana yatoye.
agaca bugufi akaba umuntu w'intwari. Burya umuntu apfukama akirega n'umuntu ari courageux, n'umuntu adatinya icyari, ahubwo atinya icyo ashobora kuba kibi gusumbya, agaca bugufi agasaba imbabazi. Hari abantu bibaza yuko umenga kwihagarara ko ari bwo butwari. Sinshobora kuja gupfukama imbere y'uriya muhungu wo kwijabe yakuze tubona yamura imyemba atahibutura yamutabagurikiyeho. Ujya none uja gupfuka mbere ngo ndiko ndirega imbere y'Imana. Uko nukubura ubutwari n'amagara make. Ubutwari si bijya by'umuntu iyo yagushaye ko aguma yihagarara akakisigura. Oya, ujya muntu uzobona agira ati urambabarira byanyiyatse nahimbiye, agasaba ikigongo. Harimwo du courage, muntu w'intwari azi kwita icyiza ikibi akacita uko kiri, hanyuma akarondera gufata intumbero nshasha. Ariko kandi ni intwari akamenya rimwe kurengera, agasiga n'abantu bo mu gihe ciwe. Abasirikare biwe bamwosha ati kuraho Sawuli aho yakwirukiye inyuma, Imana iramuguhaye akaryo. Uyo mwene uwo mu Benyamine ariko aragutukagura, reka ntambuke ndamucizo si ushaka gutukumwa. Ubutwari bwa Dawidi bukigaragaza nk'umuntu agendera imbere y'Imana. Jamais. Ubutwari bwanje si ubwo kuniga, nubwo gukorera igihugu cy'Imana. Rimwe ubutwari buradusaba yuko inyosha mbi zihinyitse ziciye mu bantu bacu, mu bwoko bwacu, bamwe twiyumvira kumwe, bamwe twicarana muri salon, bamwe musangiye igihari. Rimwe ni mukumva ko banyereye kwishaka ry'Imana, ariko wowe gahagaruka avuga uti no, ukuri kw'Imana kuri ngaho. Rimwe ntibanagutahure canke bakanakugirira agashari, mugabo ukamenya uti hari ahantu ntegerezwa kugendera, hari ahantu Imana yanciriye inzira. Jewe Padiri, hari ahantu Imana yanciriye inzira hadasa na wundi. Nkagumya mu butwari inzira y'umukama, nkagerageza kugendera imbere y'Imana, nkagerageza kugira icyo no kwita nti Max. Murumva Dawudi kubera kugendera imbere y'Imana arimwo ubuntu bwinshi bw'Imana, arimwo beaucoup d'humanité no ku mwansi wiwe. Rimwe kabona abantu bose naturellement ku bya kamere y'umuntu bose bimeze gutya bagira gutya, mugabo kubera uko kuntu wegereye umukama, ukumva umukama akubwiye ati ntucusho kugira gutyo, harimwo ubutwari. Nibyo abwiye Salomo, niwagumya rero iyo nzira y'umukama, aciye amubwira ati uzoheza ugira ubuzima bwiza. Nta buzima bwiza nubwo wowe ufise amatungo, umugabo, umugore, abana bamenye, mugabo uri umutima wawe utagendera imbere y'Imana. Haragera igihe ukavyumva cyane mbere cyagihe twumvise Dawudi ngaha babivuze mu Kirundi abwira Salomo ati ngo ngirenje kumara urw'abagabo. Mu Gifaransa bandika ngo je m'en vais par le chemin de tout le monde, ngiye guca muri ya nzira denominateur commun kuri bose. Imwe twumvisha yuko by'ukuri twagendeye imbere y'Imana, canke ko twabaye babugabo bwiga tugatera kagere uwo byose biseruka imbere. Kubaho kwawe rero kugira ubuzima bwiza, kuba kugwana si ibintu byamaho umwanya wose. Yabaye intambara mu buzima bwa Dawudi, umwanya wose anigana kugira ngo agumize ubuzima bwiwe imbere y'Imana. Umunsi ubuzima bukakuremera, inyosha mbi zikisuka, n'ibyago bigashobora kwisuka, canka akanyamuneza ka cyane kakahaba, ugasanga watwawe wibagiye kuguma imbere y'Imana, kugendera imbere y'Imana. Iyo niyo nzira yo kureshyisa. Niho uzosozera utumva umenga uragamye, uragaragara, malgré ibyo washaka ko warakoze byinshi, ariko wumva ko hari ahantu ubuzima bukubwira buti waragerageje kuguma imbere y'Imana. Mu kwigaya no mu kurengera gusa ibya kamere muntu. Mu nkuru nziza murantunga nari nabayagiye mu ntango ufatiye ku
ku nkuru nziza y'ejo hahise, mugabo birafatanye. Tubise ingene Yezu arungitse abigishwa biwe, nawe nyene akabereka yuko inivire yisi mu butumwa suko bufise byose. Ugiye ati ntimutwara isaho, ntimutwara amafaranga, ntimutwara, genda mwizigiye jewe ndabarungitse, ibindi byose zobibongerera ko muri bariya nyene mugiye, ariko mugende mugavye. Agiye ati namwebwe aho batazobakira ntibibatangaze, mumenye yuko bishobora gushika. Kunkumura umukungugu waho, ntimutukagurane, ntimugire iki, mubandanye inzira yanyu, muga mubabwire muti muraraba neza ntibize bagaruke ko, kuko mwagendewe n'Imana ntimwabimenye. Yezu arazi neza ko beje kumushikira iwabo, baramutera akagere gira bati ujyane, none si wa mwana wo kwanaka, ntitumuzi. Ikintu chaka nugira ntica c'umumenyero, kibano, icyo kirashobora kuza mu buryo bwinshi. Nk'ubu ngaha jewe ndahamaze imyaka myinshi muri Radio Maria, ntihabuze bo tumaranye ku buryo no babwira nk'ijambo ry'Imana ryataha. Ni wa mupatiri wacu tuza, mugabo ndiga kuri aratare ndiko ndakubwira ku izina ry'Umukama, ntuhave ubyikisha ukungene wowe bunzi tumaranye igihe twaramenyeranye. Kuko naje wenda kubwira mutima guma nyongorera ati na wowe ntavyo urashikako, mugabo niyo nzira yawe yo kuguma imbere y'Imana. Yezu arazi neza yuko aho abarungitse rero bashobora kutakigwa. Ni wagenda gukora ubutumwa rimwe rimwe ukabona umenga ntibishotse bigenda nk'uko wari ubyiteze, ntutumutwe, guma kuri iryo jambo. Umukama arazi ingene azotwara ibintu gushika byose birangire. Wowe akagusaba ati gumya la fidelite yo kuguma muri iryo jambo. Hariho benshi mpora mbona iyo batanguye ubutumwa bagatangura guhura n'ibibagerageza bikanka, cyangwa ugasanga barajyaniyeyo n'abandi agaca bita. Oya, ibi nibi abatumwa Yezu yababwiye. Gukora ubutumwa ku izina ry'Umukama so kuvuga yuko byose umenga aho uciye imyangiri yuguruye byose biko bigenda neza. Hariho umwanya wo kugwana. Umwanya wo kugwana n'inyosha mbi zica muri twebwe nyene, zica mu bo tuburanguriramwo, kugira ngo ubutumwa ntibibi byo dukora, ahubwo bibe ubucuti n'Umukama. Twarunze ubucuti Mukama bikunda, byanka bifata inzira canke byanka, hari ahantu ntagisubira inyuma. Naraje singisubira inyuma, inzira ya reisite narayimenye, no kugendera imbere yawe. Kandi mbere ugukora ubutumwa neza so gukora ibintu bigatoka inyuma, nuko uba uri imbere y'Umukama. Ndamaze kubona benshi ubona umenga ubutumwa no gushira ibintu bigahagarara neza, aho bakabatera amashuga bagati wakoze ibintu byiza, mugabo umutima wiwe utagendera imbere y'Umukama. Kumbure niwe yari ko arirondera, kumbure abikorana kandi gatima, ariko umunsi Umukama yakugendeye akavuga ati mu mutima wawe naho byakugora amagara make y'umuntu wese wari we wese, wewe umutima wawe wahoze imbere yanje. Ugira ngo byabisuma ntivyiba byose, byariba byose kandi byarishe byose, mugabo hariho kimwe kinanata umutima wacu ukagendera imbere y'Umukama, caruhiye kugwa iyo camye gihengamiye mu mbabazi z'Imana. Ese mwokwama muhengekeye umutima wanyu ngaho, niho hari invireisi. Vireisi sakazi keza ubwa mbere, si umugabo mwiza, si urugo rwiza, benshi bintu byo basaba ubu cane cane. Mugabo ubwa mbere umutima wawe ugendera imbere y'Imana. Ibisigaye nkuko Yezu bivuga Umukama azobikongererako. Amen.